Skal du tage os? Dem er farlige, du har. Lidt farlige. Er lidt farlige, ha? Her er Gudrun. Han er. Hej på dig. Ja, så fint. Ja, så fint. Det var ikke så farligt, nej. Det var ikke så farligt. Altså, det er jo så snille, man. Aha, så her er han. Så snille, man. Jeg troede, du var farligere med det. Det er bare skab, men du er ikke farlig. Ja, så det er han. Han er. Det er så fint. Fint, det var. Du ser det på YouTube i kveld. Ja. Samme som musikkshow. Ja. På YouTube, må jeg se. Det blir bra. Ja. Hva heter du, sa du? Michaela, jeg heter. Michaela, ja. Ja. Ok, hei da.